Shvngbe gaq pà mvrá shóngshø̀ng we pèmè nvmchv̀ng rì vdè mèmúng dvn yv́ng coronavirus yoga nvng za we vsvng shvngbe pungà gø í we svng jv́màyí nvng akza wùnjí tana kèní tvnuò shvngkà nøngmaq tá lúnshìe. Coronavirus yoga nvng za we vsvng vní gǿ gø dvkvt rá yv́ng lúnshì we tvrà svng Màshvla 27 nì shvng mvgà 2 nàri dvgvp tvnu lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Tiq gǿ nø America mungdvn kèní lo we 33 nǿng í we nvngàré tiq pè íe wa nø shø̀nò. Vrá nø tiq gǿ nø Australia mungdvn taqkèní lo we 66 nǿng í we shaqré pè íe wa nø DVB shvngkà yv́ng Màshvla 27 nì shvngkà taqkèní tá lúnshì we tvrà v̄le. Vrá nø America mungdvn taqkèní lo we pè nø Màshvla 19 nì taq Yangon yv́ng høqò pè íe, ang nø Mandalay kèní íe wa mè svng gø nøngmaq shá lúnshì we tvrà v̄le. Australia mungdvn kèní lo we pè nø Màshvla 14 nì taq Yangon yv́ng høqò pè íe wa mè svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vsvng nø vdè mèmúng dvn yv́ng coronavirus yoga nvng za we vsvng vshø̀m gǿ í mè svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Chimine taqkèní tiq gǿ, Yangon taqkèní vní gǿ í we svng yv́ng lúnshì we tvrà íe. Í rì nø vdè mèmúng dvn yv́ng coronavirus za we tvrà rì shvngbe nø dvgá mungdvn taqkèní di daq we lo daq we vsvng rì taqkèní íe wa mè svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Wervt nø vdè mvrìng vdè myuq shvnvng yv́ng gø dvgá mungdvn taqkèní lo daq we vdèó angní angcǿngcè rì angrì angrvp rì v̄le wa í nìnø nø jv́màyí nvng wùnjí tana kà nøngmaq dvtánshì nø zìrúng svng di nø dvtánshì nø wedø vdè dvciq dvpvt gø dvgá rìó dvciq dvpvt gø shóngnøt mvrésa nøt taqkèní nøngmaq dvtánshì ràe wa mè svng gø nønggø̀n zí mvyǿng we tvrà íe. Shvngbe kàò a.